Ubena gét geutanyoe keu gob, nyan tapasoe dalam kantong nyang rhu. Ubena gét geutanyoe keu gob, tapasoe dalam kantong nyang rhu. Meunyoe tapasoe lam kantong meunucop, sabe teuingat teuh. Seungkira kon lôn bantu, soe bantu? Seungkira kon lôn tulông, soe tulông? Aneuk-aneuk ilôn tulông. Nyan ka abéh teuh. Nyan lagée watée arwah hana lé. Nyoe kareuna geutanyoe taneuk tamong bulan suci Ramadhan, nyoe ka jeuet sôk bajée dua boh bhèk. Nah, watée tanyong putra geupeugah meuklam peungajian malam Senin, geupeugah nyoe karab tamong bulan Ramadhan ka geuyue sôk bajée dua boh bhèk. Han jeuet saboh bhèk, dua. Nyoe saboh. Dua boh bhèk artinya dua boh kantong. Nyoe saboh kantong. Payah mita bajée dua boh, dua boh kantong nak seulamat. Nah, nyoe saboh kantong. Payah beuna bajée dua boh kantong. Keu na lagée bajée safari jameun biasa ureuëng tuha-tuha jameun bajée puntông safari, inoe saboh bhèk, inoe saboh, dua boh bhèk. Basa laén dua boh kantong. Nah, kantong nyang peurtama beuna meucop rayeuk. Kantong bhèk nyang keudua ruhu bèk cop. Bah inan keudeh. Nah, berarti ka jeuet sôk bajée dua boh bhèk atau bajée dua boh kantong. Kantong nyang peurtama meunucop rayeuk, ata tapasoe barang kapeue hareuet meukumat. Kantong nyang keudua beuruhu, adak tapasoe barang kapeue bèk meukumat, beureuet. Nah, nyan meunyoe meunan cara taudép, tiep-tiep uroe, tiep malam na bajée dua boh kantong, aman taudép. Adak peupuasa seulamat. Nah. Kantong nyang meucop, nah. Ubena gét gob nyang keu geutanyoe. Ubena gét gob keu geutanyoe. Pasoe dalam kantong nyang meunucop. Keujeuet, watée seupôt tangieng, "Ya Allah, gét that akai jih. Ibantu lôn, ipeuratikan lôn, isayang keu lôn, ingieng keu lôn, hana itiek boh lôn." Teuingat jasa gob. Le that keubaikan jih keu lôn. Lôn han ék lôn balah, ya Allah. Jasa jih keu lôn, jasa jih keu aneuk lôn. Le that jasa bak bantu lôn. Teuingat teuh, ubena keubaikan gob nyang ijok keu geutanyoe tapasoe dalam kantong nyang meunucop, seuhingga teuingat teuh. Ubena brok gob keu geutanyoe, apalagi lam buleuen puasa ukeue. Bèk reuloh, bèk hék tatheun deuk, tatheun grah nyang na putra lagèe glang lam uroe tarek sagai. Mata ka meublek-blek, reukueng ka tho, deuk siteungoh maté, grah siteungoh maté, ujong buet watèe tapeuseupôt, watèe seupôt, tulak tong tinggai tem, geureuhem tinggai umpang soh, seupôt that. Supaya bèk theun deuk theun grah, ubena brok gob keu geutanyoe, bèk tapasoe sagai-sagai dalam kantong nyang meunucop, nyang na meucop rayeuk. Tapasoe dalam kantong nyang hana meucop rayeuk, nyang ruhu. Keunoe tapasoe, keunoe tapasoe. Watèe takalon seupôt, sapeue hana salah gob keu geutanyoe. Nyan ka seulamat puasa. Ikheun lé ureueng, hai si jéh peugah keudroe, hom hana apa. Hai teutangga na meunoe, hana, hana. Hana sapeue, gét that jih ngon lôn. Hai peunitiang meuseujid ipeugah keudroe meunoe, hana sapeue pih. Hai bileue ipeugah keudroe meunoe, hana, hana na. Ubena brok gob nyang ijok keu geutanyoe, baik ngon babah maupun ngon buet, tapasoe dalam kantong nyang hana meucop rayeuk nyang ruhu. Watèe takalon seupôt, meusapeue hana tinggai, hana sapeue hana. Nyan taéh deungeut, darah tinggi han ék, kolesterol han meungamok, ha, stroke han troh. Man teungoh taduek meukrat-krat igoe, darah ék lhèe reutôh, kolesterol jahat imeu'en, nyan stroke bak taduek. Keujeuet ubena brok gob tapasoe bak geutanyoe. Pakon hana tapasoe ju dalam kantong nyang ruhu. Watèe seupôt takalon, hana, hana. Hai jih nyang peugah keu droen, hana, hana, han tém peugah keu lôn. Hana na, hana peue pih. Ha, meunoe, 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 meunoe ipeugah hana. Ubena brok gob keu geutanyoe tapasoe dalam kantong nyang ruhu, nyan taudeb aman, puasa seulamat, geutanyoe han ék darah tinggi. Geutanyoe han meungamok kolesterol. Geutanyoe han ék gula troh 500, han. Kareuna ubena brok gob tapasoe lam kantong lam ruhu ngon taseutôt hana lé. Uroe tangieng han deuh, malam tangieng han deuh, taéh deungon teuh. Tapi meunyoe tapasoe ubena brok gob tapasoe keudroe lam kantong nyoe, tatangieng beukrat-krat igoe, iék lé darah, taéh han teungeut, tajak han teunang, takheun sikrek, nyoe kuduek han teunang, kubeudôh han teunang. Meunyoe hana kuteumé jih, ka reuloh. Puasa reuloh, tuboh geutanyoe rungong, ka payah ihuôi gob. Ipeukoh jalan ka payah ihuôi gob. Nya, makanya menyambut buleuen Ramadhan payah beuna dua boh kantong, dua boh bhèk bajèe. Ubena gét gob keu geutanyoe, pasoe dalam kantong nyang meuneucop, nyang na meucop rot yub, bèk meuruwah, bèk ru, watèe tangieng seupôt teuingat. Ya Allah, le that jatah jih, teuga that ibantu lôn, gét that akai jih. Jadi keu gob geutanyoe positif seulalu. Nyoe taneuk sambot Ramadhan. Beupositif. Keumudian ubena brok gob keu geutanyoe tapasoe dalam kantong nyang ruhu. Watèe takalon seupôt han deuh, hana sapeue na, hana pernah ikheun keu lôn. Takalon malam hana pernah ikheun keu lôn. Beungoh seupôt uroe malam watèe tangieng, gob hana pernah salah geutanyoe. Gob hana pernah ipeubuet brok keu geutanyoe. Mandum tu. Nyan resep udeb. Ha, lam kitab tasawuf meunan geupeugah. Nyan resep udeb. Nyan bak taudeb mangat darah-darah normal, kolesterol normal, lumpuah paih. Adak barangkapeue jabatan taudeb aman teunang. Meuhan payah tajieb bodret tiep uroe ubat sakét ulèe. Balek. Jinoe tabalek. Ha. Ubena gét geutanyoe keu gob. Geutanyoe keu na cit sigoe-goe gét keu gob. Tabantu gob, tatulông gob, tapeuratikan gob. Ha. Ubena gét geutanyoe keu gob, nyan tapasoe dalam kantong nyang ruhu. Ubena gét geutanyoe keu gob, tapasoe dalam kantong nyang ruhu. Meunyoe tapasoe lam kantong meuneucop, sabe teuingat teuh. Seukira kon lôn bantu, soe bantu? Seukira kon lôn tulông, soe tulông? Aneuk-aneuk ilôn tulông. Nyan ka abéh teuh. Nyan lagèe watèe arwah, hana lé. Hana lé. Nyan baroesa soe tulông, kon lôn tulông. Nyan meunyoe meunan cara taudeb, abéh hék teuh, abéh batré-batré mantong, tulak tông tinggai tém, geureuhem tinggai pang soh, sapeue tan. Ulang lom, ubena keubaikan geutanyoe keu gob, tapasoe dalam kantong nyang ruhu ngon takalon han deuh. Beutimoh lam pikeran, "Ya Allah, peue teuma lôn peulaku? Hana sagai keubaikan lôn keu gob." Sampoe ôn hat ka malam ka ilop mata uroe gohlom na keubaikan lôn keu gob, mantong taanggab gohlom na. Meunyoe na taanggab gadôh, taulang-ulang, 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 taseubut-seubut, ata nyan gadôh laju, gadôh, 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 apalagi tapeugah-peugah bak gob. Teungoh uroe akhirat sapeue pih tanyoe, nyang na hék mantong, abéh tatanoh blang, abéh péng-péng tabloe seumeng keu meunasah, keu meuseujid, keu balè, keu yatim, fakir miskin, teutangga, abéh, lheueh nyan uroe akhirat sapeue tan. Maka ubena keubaikan geutanyoe keu gob tapasoe dalam kantong nyang ruhu. Watèe takalon seupôt, "Ya Allah, gohlom na keubaikan lôn keu gob. Mata uroe ka ilop, gohlom lôn bantu aneuk yatim, gohlom lôn jok meusaboh sak seumén pi keu meunasah, keu meuseujid atawa keu balè." Jadi ubena keubaikan geutanyoe keu gob tapasoe dalam kantong nyang ruhu, nyang hana meucop rayeuk, watèe tapeugah. Ubena brok geutanyoe keu gob, baik brok haba teuh, brok buet teuh, brok dalam keubijakan, brok dalam tacok sikap, nyan tapasoe dalam kantong nyang meuneucop. Lam bhèk bajèe nyang meuneucop. Watèe seupôt peunasehat, "Ya Allah, brok that-that lôn. Keu jeuet meunoe lôn kheun keu jih. Keu jeuet meunoe lôn peugah keu jih. Keupeue lé jak kheun keu imum? Keupeue lé jak kheun keu Teungku Biliek, keupeue lé jak kheun keu pulan, keupeue lé jak kheun keu geuchik, keupeue lé jak kheun keu teutangga lôn. Brok that lôn, ya Allah. Neuubah lôn, ya Allah. Neupeugleh lidah lôn, ya Allah. Ubena brok geutanyoe keu gob tapasoe dalam kantong droe nyang meuneucop, supaya antai seupôt taevaluasi. Brok that lôn, ya Allah. Hina that lôn, ya Allah. Troh até lôn teubiet kalimat nyoe, ya Allah. Teupèh jih lah. Pajan lôn, ya Allah, beurubah? Peue antai neubalot ngon ija putéh singoh? Sampoe 'oh noe hat dubnoe umu ka 60, ka 70, abah lagèe mata selét mantong. Ngon mata selét mantong tajam abah lôn. Taevaluasi keudroe teuh. Padahai lôn ka tuha, ya Allah. Ôk ka putéh, igoe hana lé, tapi lôn meuupat cukôp tajam mantong. Lôn keumeukheun cukôp tajam mantong, abah lagèe abah rot. Keubijakan lôn cok sikap meuilanya ureueng laén. Keujeuet meunoe lôn, ya Allah, pajan cit neuubah, ya Allah, peue hana neubi syeuruga nyan keu lôn? Kareuna tapasoe brok geutanyoe bunoe dalam kantong nyang meuneucop, antai seupôt jeuet taevaluasi. Evaluasi keudroe teuh. Nyan resep cara udép bahagia, hasanah fid dunya, hasanah fil akhirah, dan insya Allah puasa geutanyoe seulamat. Inilah yang dapat saya sampaikan dalam pertemuan penutupan pengajian dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan apa yang disampaikannya mendapatkan ridha pada Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin.